tydzień szóstego tyskiego jarmarku bożonarodzeniowego. Jak widzicie, jećma, zimno, musiała się pooblykać. Wszyscy czekamy na śnieg, nie? Może dzisiaj śleci, ale mimo zimna, mimo wiatru dzieje się sam moc rzeczy. Jak widzicie, sztandy są pootwierane, ludziska dziwają się między tymi sztandami, co by sam jeszcze kupić pod ten Christbaum na gyszynki, a też tam w tle za moimi plecami, no patrzcie jak zimno, to jest pokaz kulinarny. Jak jeszcze w Tosik nie ma koncepcji, co by urychtować na ten stół wigilijny, świąteczny, to dzisiaj jeszcze ma piękna okazja, a może się też coś nowego dowie, nie no tradycyjne potrawy, ale też jakieś takie ekstra, bo prowadzi to nie byle kto. No ja myślę, że jak żeście się sam dzisiaj nie załapali i nie byli u nas na tym jarmarku, to na pewno już będziecie pamiętali, co by nos za rok nawiedzić. A Tychy to są richtig piękne miejsce do tego, co by je warto odwiedzić, nie no z kuli jarmarku, ale też z kuli tego, że to jest 9. miejsce w Polsce pod względem zieleni. No teraz tej zieleni za bardzo nie widać, bo jest zima, ale ja się myślę, że jak się u nas wspomnicie na wiosnę albo latem, to się będziecie u nas mogli pięknie wypocząć i po tej to zieleni podziwać się. Po jakiemu? Ano bo u nas są naokoło i lasy, i jezioro, i stawy, i rzeki. Także jak ku nam chcecie przyjechać, to każda pora roku je ku temu dobro. Wiecie co? Na tym jarmarku bożonarodzeniowym trafiła mojego byłego ucznia. No, telewizja Silesia padała wiele roków, to już sam się nie wyda kryła z tym. Pan Jarek Kałuski. Panie Jarku, co to sam mamy za rzeczy? Bo on kończył samochodówkę u nas, ale coście to skończyli za studia, powiedzcie no. Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie. No i Wydział Wzornictwa Przemysłowego. I co to są za takie bawitki, ani tym nie pojeżdżymy, co to są? To są ramki na fotografię i cała rodzina może tam się wkleić w tą ramkę, no i pokazywać wszystkim znajomym. A kto to robi? Wy to robicie takie, czy skąd się to wzięło? To się wzięło stąd, że pracujemy nad projektami dla osób niepełnosprawnych, tak żeby one mogły własnoręcznie wykonywać i składać właśnie takie ozdoby. Aha, czyli to tak po prawdzie robiły osoby niepełnosprawne. Tak. A kaj ten ośrodek, panie Jarku, się znajduje? W Tychach, o nie? My mamy dwie hale w Tychach, w katowickiej strefie ekonomicznej, która nas wspiera od wielu lat w tych działaniach na rzecz niepełnosprawnych. Tam jest cały warsztat, no i tam można na naszym warsztacie zobaczyć inne nasze wynalazki dla osób niepełnosprawnych. Ja bym coś powiem, on to Ricky piękne rzeczy malował w tej szkole samochodowej i widzę, że przy tych autach został, ale robi taką rzecz bażit, taką dla ludzi, nie? On tak zawsze taki promuje takie rzeczy, że ludzie, które się czują trochę poza nawiasem, poradzą też pięknego nam coś ich dać. No to panie Jarku, życzę wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku i co byście na tej waszej drodze richtig czegoś fajnego jeszcze doświadczyli. Dziękuję uprzejmie pani profesor. Ja wam też.